O bore da bawb, sut ydych chi bore yma? Da, dwi'n ni gweld pwy sydd wedi ymuno fo ni. Neu hyd yma, nhw'n ni ddisgwyl dipyn bach. Dydwch bore da pan ydych chi'n dod i fewn. Mae ni fyna rhywun di ymuno rwan. Ni'n cael gweld pwy sydd yna. Bore da, Carys. Braf iawn cael eich cwmni chi. Wel, da ni'n cael mynd i le arbennig iawn bore yma. Da ni'n cael mynd i briodas. Waw. Ti di bod mewn priodas yn ddiweddar yma, Carys? A be amdana chi blant? Ydych chi'ch tri di bod mewn priodas gwni? Bore da, Nans. Braf cael eich cwmni chi. Yna rwy'n arall yn dod i fewn rwan hefyd. Dwi'n gofyn y cwestiwn. Oes na rywun wedi bod mewn priodas yma? Mae yna lot fawr o briodasa'n cael ei gohirio ar hyn o bryd. A mae hynny'n drist a deud y gwir yn dydi. Ond sgwn i, os fysa ni mynd i briodas, be fysa ni wisgo? Dowch i ni'n cael gweld. Be fysa chi, Maggie, yn gwisgo? Sgwn i hefyd bore da, Elin ac Ela. Mae'n braf cael eich cwmni chitha hefyd. Dwi wedi gofyn y cwestiwn, ydych chi erioed wedi cael bod mewn priodas? Wel, dwi wedi bod mewn priodas neu ddwy bore da, Buddig Selwyn Jones. A dwi'n gwybod bod Buddig wedi bod mewn sawl priodas hefyd. Ac mae yna un peth fyddai'n licio cael gwisgo mewn priodas, a dwi wedi dod â nhw efo fi. A dwi eisiau chi'n helpu fi bore yma i ddewis pa un fasa chi'n wisgo efo'r ffrog fach sbotiog yma. So dwi wedi dod â 4, be da ni'n galw yn rhyfeddodwr, fascinator. So dyma ni fascinator rhif 1. Iawn? Rai fi ddal ym mhen ar yr ochr. Dwi wedi gwirtha chi, dwi erioed i gwisgo hwn. Dwi wedi brynu fo, wedi bwriadu i wisgo fo, ond ydym ni cael fawr o hwyl arno fo wedi gwirtha chi, achos sydd dwi'n troi mhen, mae'n ddisgyn i ffwr a mae'n gadael yng ngwallt i'n fler. Ryw hen beth ffidli, dach chmo. Diom yn neud y tro i rwy'n efo hen wallt bach flimsy tenna fatha fi, felly, nhw'n ni'n mynd ar yr rhyfeddodwr yna. Dwch ni gael gweld, sgynna ni'n arall yn y bag. Rwan ta. Mae hwn yn hen beth di hwn. Dwi'n gwisgo hwn yn sblynyddoedd. Siw fydd o'n lwch i gyd a fyddai'n tisio nhw dreidol. Ond mae o'n un handi chi. Achos mae yna sawl lliw yma. Mae yna tissue paper yn bob man. Sbiwch ar hwn. Sbiwch ar yr rhyfeddodwr rhyfeddol yma. Rwan ta. Dach chi licio hwn? Catrin Jelks, wyt ti licio'r rhyfeddodwr yma i fynd i briodas? Wch chi'n cael gweld fel dych chi'n dod i fewn. Sa rwy'n am ddeud rhywbeth? So hwn ydi rhyfeddodwr rhif 2. Wan ta. Mae'r ffefrynnau ddod eto. Mae hwn de, dwi wedi gwirtha chi, dwi'n gwybod pwy bia hwn, ond diolch yn fawr iawn, ond i falch iawn ei gael o, i fynd i brodas Miriam a Marcus. Ni'n licio hwn. So dwi'n gwybod os mae'n ffrind elliw bia fo, neu falla, digon posib, mae Erin Ynir bia fo, dweud y gwir. Ond mae hwn yn un, mae yna rhyw steil yn perthyn i hwn, does? O hwn yn neis dri. Rhyfeddodwr rhif 3 di hwn. Reit ta. Rhyfeddodwr rhif 4 yn dod. O, mae hwn de. Hwn di'r un. Sbiwch ar hwn. Mae hwn yn special, dri. De? Felly, os yswn ni'n mynd i briodas ac eisiau gwneud dipyn bach o sioe ohona fi hun, wisgis i hwn i mynd i briodas Robin a Chloe. Dwi'n meddwl sy'n ni'n gwisgo hwn. So dyma ni, rhyfeddodwr rhif 1, rhyfeddodwr rhif 2, hollol wahanol, ond yn mynd efo bob dim. Rhyfeddodwr rhif 3, dim fi bia fo, ond mae o wedi cael ei wisgo i briodas ein Hanwyl Ferch. Neu rhyfeddodwr rhif 4 yn statement. Pa un da chi licio ora? Dwi'n ni'n gael gweld? Ella sa Buddig yn gallu helpu fi fama? Maggie? Dwch i ddeitha fi. Be nhw'n ni dwch? Gown ni weld. Rwan ta. Pam bych chi'n meddwl bod fi wedi sôn am ryfeddodwr?
Achos a deud y gwir, pan ydyn ni'n sôn am briodasa, wel, mae yna bethau llawer iawn pwysicach mewn gwirionedd yn does na'r rhyfeddodwr. Ond mae stori heddiw yma yn sôn am briodas. Ond am briodas amser maith yn ôl yn Cana Galilea. Ac mi oedd y briodas yma, mi oedd Iesu Grist wedi mynd yna, ac oedd wedi mynd yno efo'i fam, ac hefyd mi oedd y disgyblion wedi mynd. Ac nath na rhywbeth reit ddigalon ddigwydd yn y priodas yma. Ddaru nhw redeg allan o win. Ac mi oedd y gwin mewn priodas yn dangos bod nhw yn croesawu pobl, bod nhw eisiau bawb gael hwyl, ac mi oedd priodas yn aml iawn yn para am ddyddiau maith. Ond yn wir i chi, dyma Mair yn deud wrth llywydd o wled. Dyma'n deud peth fel hyn wrtho fo. Gofyn di i Iesu Grist, gofyn di fy mab i, a mi gei di, mi wneith o wneud gwyrth, mi gawn i ddŵr arbennig. Ac wir i chi, be ddigwyddodd yn syml iawn, oedd Iesu yn gweld yr estên, sbiwch anyn nhw, jygia dŵr fel hyn, a'i llond nhw o ddŵr. Sbiwch, i fi gael profi i chi, bod nhw a'i llond o ddŵr. Sbiwch. Ani, dŵr tap with grig. A wir i chi, mae Iesu, ar ôl clywed does dim gwyn ar ôl, a Mair yn gwybod fasa Iesu yn helpu. Mae Iesu'n gweld 6 jwg, 2 sgynna i yma heddiw yma, achos sgynna i mond 2, ac sgynna i'n lle i fwy. So mae'n gymerodd o 6 jwg, a dyma fo'n tywall fel dwi'n newydd wneud peth i gwpan fel hyn, a'i roi i lywydd o wledd. Ond wir i chi, da chi'n gwybod be? Fel nath o dywallt allan fel hyn, sbiwch be ddigwyddodd. Waw! Ddaru'r dŵr droi yn win, a nid unrhyw win, ond y gwin gora oedd neb wedi ei flasu drwy'r nos. A dyma llywydd o wledd yn deud, dyma'r gwin gora i mi rioed i flasu. Mae Iesu wedi troi y dŵr yn win. A ddwch chi'n ei gael gweld, ydi o? Sgwn i. Yum. Wel, dim gwyn go iawn ydi hwn, bora yma na ci. Achos mae Hugh wedi bod yn neud cordial sgawen, a mae hwn yn yum hefyd. Ond mae Iesu yn gwneud gwyrth. Wan ta, dwch chi'n ofyn i chi, pam wyt ti'n meddwl fod Iesu wedi gofyn, pam wyt ti'n meddwl fod Iesu wedi gofyn i Mair helpu ar ôl i'r gwin orffen? Wyt ti yn meddwl fod Iesu yn gallu gwneud rhywbeth anhygoel? Wyt ti'n credu hefyd fod Iesu yn gofyn i Nina hefyd wneud rhywbeth anhygoel? Achos dwi'n credu chi bod Iesu'n gofyn i ni wneud lot o bethau hefyd. Bod o'n gofyn i ni fod yn garedig fo'n gilydd. Bod o'n gofyn i ni fod yn ffyddlon iddo fo, i'w garu fo. Ac mae o am i Nina hefyd. Mae o am i Nina i'w garu fo. Rwan ta, pam ydyn ni'n cymryd y gwin yma? A pam ydyn ni'n troi, dwi eisiau ni feddwl yn arbennig rwan, wrth i ni fod yn edrych ar y gwin yma, a'r dŵr yn troi yn win. Dwi am i ni feddwl yn arbennig wrth wneud y peth anhygoel yma. Dwch i ni wneud siŵr bod gynnau'r stori arbennig yn fama. Dwi eisiau ni feddwl wrth i ni fod yn ella yn wneud squash i ni'n hunan ar ddiwedd yn cyfarfod. Ynde? Ac wrth i ni dywallt y squash i fewn i'r dŵr, dwi am iddi i ni'n ddeud gweddi fach. A dwi am ofyn wrth wneud hyn,
Plis Iesu, wneud di yn newid unna hefyd. A gwneud fi yn barod i gael fy newid. Gwneud fi'n barod i dy dderbyn di, i dy garu di, ac i fod yn hapus fel oedd y bobl hynny yng Nghanan Galilea, yn mwynhau yn owledd, yn mwynhau bod yn dy gwmni di, yn mwynhau bod yng nghwmni ei gilydd. Helpa finna hefyd i fwynhau bod yn dy gwmni di holl ddyddia fy mywyd. Amen. Hyfryd iawn, iawn, iawn. Rwan ta. Da ni'n mynd i fod yn hir iawn heddiw yma, achos fi gyda ni wasanaeth arall yn dod am chwarter awr wedi. Ac felly, dowch i ni jyst cofio, a dowch i ni wrando rwan ar gan hyfryd iawn, sydd yn deud yr hanes yma eto, sef hanes Iesu Grist yn troi y dŵr yn win. Dych chi'n meddwl pobl yn meddwl falle bod Iesu Grist, doedd o'n mynd am hwyl, doedd o'n isio enjoyo ei hun ac oedd o'n reid i'n byd o'n rheola. Ond chi be, mae'r stori yma yn profi fi gymaint oedd Iesu Grist isio bendithio yn holl fywyd ni, isio rhaid rhywbeth da i ni. Ac isio i nina hefyd gredu i fod o'n gallu neud beth yn edrych yn amhosib, sef troi y dŵr cyffredin yma oedd yn yr 6 sten carreg i droio yn win hyfryd. Nid unrhyw hen win, ond y gwin hyfryta ddari llywydd o wledd erioed ei flasu. Does na'n byd mor felys, mor hyfryd, a sôn wrth gwrs oedd o amdano fo ei hun, nid sôn mewn gwirionadd am win, achos bora wedyn, wel, oedd hyd yn oed y gwin hynny wedi gorffan yn doedd. Oedd hyd yn oed y gwin oedd yn y 6 sten wedi gorffan. Ac oedd y parti wedi dod i ben. Ond oedd Iesu dal yn deud, dwi eisiau bod yn ran o'ch bywyd chi. Rwan ta, da ni'n mynd i wrando ar gan, yna mi gawn ni air o weddi, ac wedyn mi fydda ni'n ffarwelio. Wel, dwi'n gobeithio hefyd eich bod chi wedi cael y pecyn blantos. Mae yna becyn wrth gwrs yn dod i chi wan bob wythnos, a lot fawr o bethau, lot o hwyl i'w gael yn does. Mae yna, yn y pecyn wythnos yma, dwch i ni gael gweld o, mae yna stori i'w lliwio, mae yna hefyd ddolenni chi gael gweld fideos gwahanol, i gael y stori, i gael cartŵn yn Saesneg, a hefyd syniad i ni fod yn cael gweddi greadigol. Be arall sydd gyda ni yn y pecyn wsos yma? Posau i'r rhai hun ohona chi. Mae yna bosa i ni fod yn gweld, lle mae'r dŵr yn mynd. Mae hwnnw'n hyfryd iawn. Fwy o bethau i'w lliwio. Syniad am grefft sydd i wneud jar sgleiniog. Rwan ta, mam a dad. Gyda i newyddion drwg i chi. Mae yna lot o glitter yn rhan o hwn, dwi'n meddwl. Hwyl garw, di chwarae fo glitter yn de? Yn edrych pan mae o dros y tŷ i gyd. Gwych, sbiwch arno. Dyma ni. Y jar sgleiniog. Dwi'n edrych ymlaen i weld eich jariau chi. Efalla wythnos nesaf edrych chi rannu pwy sydd wedi bod yn neud y jar sgleiniog. A'r jar sgleiniog yn neud i ni feddwl am yr ystên ddŵr. Mae yna chwilair yma ar yn cyfar ni, a mae yna sialensau. Dyma ni. Rwan ta, mae'r sialensau yn deitha ni wneud coctel ffrwytha i wneud diod anhygoel yn cymysgu bob fath o bethau fe gilydd. Mae'n swnio reit, i fi. Mae'n gofyn yma, be am fynd ati i greu coctel ffrwythau i bawb yn y tŷ gan ddefnyddio sydd ffrwythau neu diod ffrwythau squash, blas gwahanol. Fasa ti'n gallu defnyddio dŵr pefriog hefyd, a ffrwythau i addurno y coctel sbiwch ar hwn. Dyma chi ddiod efo steil. Waw. Efallai ydych chi'n neud hynny hefyd. Efallai ydych chi'n neud hynny pnawn ma. Rhywbeth gwahanol. Neu efallai ydych chi'n neud o fori pan da chi'n cael rhyw hoifach ar ôl bod yn neud gwaith ysgol. Rwan ta, mae yna lot o bethau. Mae yna gema i wneud. Gema
blasu. Ydw i'n gallu deud mai cordial sgawen ydy hwn? Ydw, mi ydw i. Cordial ffrwyth sgawen, nid blodyn sgawen. Dyna pan bod o'n goch a ddim yn felyn. Mae yna ras gyfnewid, mae hon yn hwyl, ond dwi'n meddwl efallai sa well chi ddisgwyl tan yr ha i wneud hon. Ras cyfnewid dŵr. Llenwch y jwg. Wel, fyddwch chi'n socian yn wneud hwn. Ella gwn i'n wneud hwn yn ystod yr ha. A pwy awyr, ella gwn i'n wneud o fo'n gilydd yn ystod yr ha hefyd. Ac mae yna syniad am ganeuon a lot o bethau eraill. Felly, plis cerwch i'r pecyn yna. Da ni'n ddiolchgar iawn i griw mawr o bobl am fod yn neud y pecyn a di wneud y pecyn yma i ni ers wythnosa. Erbyn hyn, dwi'n meddwl bod yna rhywbeth fatha, faint sy'n ei gyd dwch. Dwi'n meddwl bod yna 44 pecyn wedi bod, ac maen nhw'n waith hyfryd iawn. Rwan ta, ydych chi wirioneddol yn credu fod Iesu eisiau ni fod yn ffyddlon iddo fo, eisiau ni fwynhau o, ac hefyd eisiau i ni wneud be mae o'n gofyn i ni wneud hefyd. Fel wedi fam o'n barod i fyddhau iddo fo, y mae o am i ni hefyd wneud fel mae o'n gofyn i ni wneud. A da ni'n diolch am hynny, a bod o'n yn bendithio ni yn fawr iawn. Nw'n ni wrando'r gan, ia? Nw'n ni weld os ydy hwn yn gweithio. Rwan ta. Dyma ni, ffwr â ni. Reit. Dwi wedi dod â yn ngliniadur atoch chi heddiw ma. Felly gwn i weld a neu siwr bod hwn yn gweithio. Reit ta. Ffwr â ni. Iesu a'i disgyblion i gan a Galilea, gwesteion mewn parti, briod ar syn y dre, ond hanner ffordd drwyoedd roedd na broblem fawr. Nid oedd yna wyn yn y lle. Roedd y prioddad yn poeni a gwerwyd wrth y trefnydd. Bydd pawb yn siomedig yno ni. Aeth Mair am Iesu i weld be oedd yn digwydd, a throdd at y gweision gwedodd hi. Beth bynnag mae o'n ofyn, cofiwch i fi hael, gwrandwch a bodau mae Iesu'n dweud. Peidiwch byth a choedi oherwydd mae o'n gwybod, bob amser y peth gorau i'w wneud. Dywedodd Iesu wrth i chi'n gweld y chwedio garreg, llenwch nhw a dŵr, neis ei bod yn llawn. Fe ddaethwch hynny a mynd a deddi'r trefnydd, ar ôl eflasu dwedodd mae'n dda iawn. Does neb yn gallu credu bod gwyn o dda a gam, yn enwedig gyfri o fam, nad oedd ganddo ddim. Pwy oedd yn gwybod bod ganddo Iesu neu gwythiau, doedd na neb yn gwybod am ei ddim. Felly, beth bynnag mae o'n ofyn, cofiwch i fi hau, gwrandwch a bodau mae Iesu'n dweud. Peidiwch byth a goedi oherwydd mae o'n gwybod, bob amser y peth gorau i'w wneud. Beth bynnag mae o'n ofyn, cofiwch i fi hau, gwrandwch a bodau mae Iesu'n dweud. Peidiwch byth a goedi oherwydd mae o'n gwybod, bob amser y peth gorau i'w wneud. Bob amser y peth gorau i'w wneud. Bob amser y peth gorau i'w wneud. Hei, dyna ni, yna lot o hwyl i gael. Cofiwch bod o'n gwybod y peth gorau i wneud, ac mae o am i ni wneud y peth gorau bob amser hefyd. Nw'n ni rei dwy law ei gilydd, a nw'n ni orffan yn amser efo'n gilydd, yn gweddio, yn gofyn i Iesu, helpu nina hefyd, i wneud y peth gorau bob amser. Diolch i ti o dad am y stori yna. Stori yn llawn gobaith, stori am ddathlu mawr, stori am wneud sefyllfa, oedd efallai'n gallu edrych dipyn bach yn embarrassment i deulu y priodfab. Dy fod ti wedi isio rhywbeth da i ddigwydd,
A da ni'n gwybod o Dduw bod chdi wastad isio y peth gorau i ddigwydd i ni hefyd. Ond wyt ti am i ni wneud y dewisiadau cywir bob amser hefyd. Felly helpa ni rwan yn ystod yr wythnos sydd o'n blaena ni i wneud y penderfyniadau cywir ac i dy gynnwys di yn bob dim da ni'n ei wneud. Diolch i ti o dad, diolch i ti am yr ysgol Sul, diolch i ti am bawb sydd wedi ymuno ac edrych ar ôl ni drwy'r wythnos am yn bod ni'n gofyn hyn i gyd. Yn enw pwy? Yn enw Iesu Grist. Amen. Amen. A hwyl fawr i chi gyd. A dwi'n edrych ymlaen yn fawr iawn i glywed ar y messenger ysgol Sul i weld be da chi wedi bod yn wneud. Ella fydd amball i lun yna hefyd. Be da chi wedi wneud allan o'r pecyn yna. Hwyl fawr i chi bawb. Hwyl fawr. Ta-ta.